cha sana kinasa na makwigwa nikiemba ikatusi ase kibila wote asante tata ngayo kwadima nenga izile lonenu asante sana tata ikalandi amene nga izile lonenu nenga izile lonenu asante sana mbaito pabe kindungwenda kunena ndikunenga kisongoli nundu noto thingiza pamye pema muni batanake nanoni nanenie mitandaoni nundu ndekenye ninye natuka na natuka ndekya muthanga nditelema mwigolwe ni wazitela na kyandi wagwani musenya na niloya nyeni na loya ndikutelemanga mbaito ambayo nanga nzile lonenu nenge nzile lombaito wimenirebwa kitwiya ibini kazalonya ni batanake ono na mwende yezizitwa mamu wakwa wimenirebwa kitwi mamu koka banye ni batanaku ewewe nenge nzile lonenu nenge nzile lonenu muishangilie kamutoto kanenu ambayo shangilia nenu nyeni batanenu asandi sana mamwa kitwiya ibini kazalo kwamba yusishondo tamba ngitendike angai peki nungwendo nena vandu niba nyeni wa masaku indi peki nungu nena mamungeze nyeni batanaku onanali kati kitoko njema kwa tukanundo wa mamu namba dhambe tweke ninewieni wami wanoka nene wanai ni musa nitakwa nyenene tabole nundu ndibwangwe naka nyakane manenge tendaya nundu wakwa makine mundu mukanayo muzira niwa wanze yekana kakwa nenu hairini kasalo wimenrebwa kitwini batanaku kila kindu ngwenda kunena ba pena nzeke nene vyena nende na kuboya mamu mbiwe nyeni nae muno ukitambi ninae nacho hindi nguboye temba kaki kete kanundu waku mwambe kusihila nenu mwambe kusihila ni mutabye niwa mamu nukwenda kibila chonga bana wakitwi nenu amina nganzile lo nenu nengizile lo nila tina nengie ngabana wa mazaku wabinande kweneza akama matitula nweti kwenda unga mebaki twi nonga bana nandikianga nyendekea muthanga ndikengana heda ni nyengwete ukamba mamunga yuka naku kila bandu bonde ngakina nangane na mwenendi ni mutabyene za kila bandu twaze noidi ni kazalo kila bandu ngazano kazalo tosha heda ndu makitwi hano mukumbona mitanda ni ngwete kazalo na we wakitwi nenda nyombiwe unoni wetu ikwenda ngabana akwete kitwi neza mawiyano na makitwi ukwete neza nyona mitanda nyukinengana kila bandu bonde nyona ibetu ukiteja ikundini nyona ukinengana matangi kweli wenjendo mane kangu ite nundu ndikiangai we akangutabye ni nene kindu uno mawolo kuthukumani mamundu mendikianga ingaina kwa zime mamuni batanaku na nyunenda kusungi andu notu kwa mbomba ngasandi sana ngayo kwa zima wewe nenga izele nenu nenga izele asandi sana pabe na tongo imebandu ni ba na ba ni kwa tata musili mudhukumi wanga ine ni batanake na yunundu nongwenda vyombi nambe kwililwa moko nundu ni omuzembanye tata nongwe zotembea kanisani nukiambilile moko nukiambole nukiangitangitange nyatata mudhukumi wanga ine ni batanake na yunundu vaendienda kusunga ndekea mudhanga aishimilo alameba na mativu alameba ngaina mwadhime ni batanenu pape nolinzi wakutosha mbaitu nenita wandekea mudhanga na kwa ekati likete sunge mbaitu kwa nege moko nenga bigango tibike wadini uno nigwa nigwite ekanya mwisoko manyana tongo yava lati kwa mania ni makita kitange no watya nundu bano kitozingira nenge mwana ngonenge badisianata wamene kunenge wadhu kwasya memeke hata kunenge wadhu ngungu kwasya satanya wile chao by the way ndi nanuru ni soka kama ikigani ambaye kalabani sosunga mwisho
usanini kunenewa inaku ni wambe nasya mboya ni silaha nezi yai komwe komune ndikisya namunenga wabyo kwa syai Yesu ni simba matulea no kaneduke nande kwa station ikwitwa Kwitu FM negwa malonza na yini komete na wangayambia nteke mwana wakwa nienda upile wiya mahina mebe tange me waku aina i studio na inasya memebete mada bya mebete na yinundu be mundu asiwo wake umo o kilasya kama nakane kaumaniye nonga biwana tongo ya nene mambe ya mwana akatukotamo wasira na mundu inya musomu inya lola ukasakisidi nimego ndi musomu lakini mangu amesoma sana ni lola mimi niko na waheshimiwa na tongo imena kwa Irene Kasarulu na kwa mheshimiwa MP nguna na kwa naheshimiwa wangi waheshimiwa wananishika mkono nyena imi enasya waambie wakuondoke wadusu yaso nienda kuba form ba namba gambe kete wanga ya nengi kwina ndikiyangai mbaka nizi wende kino noneketa ha ni sunga ngwe ndikiyangai tikako sunga mundu wa mwingi ni sunga ndeke wa muzanga trendi bakela ngokuya nera kuoneka kange nesani lete kwa kango ni mukamba pikiri mukwate pu ni ukwateka kwata pu na nondo ni kuyenga ine monene na inasikatwa nasikana tongwa nandu wanene na kisomo na jimba kakotini na inanengwa certificate ya wavyo kwasya memebete na newa enda uonyeshe uko na certificate loko nange Yesu mwako kega dinane o certificate wali ondile ukate pu angolo wali usiwa ninye na imira wambi ine mono wandembeze ilo bina inako kuna kukara ni kwa kalonza mosokanda akina nitembetu ya wavyo niendo kuyate boyambia pe kinukitwa ma silent followers no ngwaja ma silent followers na ndo atongo janene yanene makita au kito kuni sweet talk they can do this and this and this by the way na muno lakini oyu ne mongaru ne muadime no kale kazuke NDP kuzemba mheshimiwa ndimo so munondo wa wino ngwatia ni sombisha na mundu muadimo kukangali na kuilia siambilia ole wako twende kasi DJ ingia hapa wale wengine wakanyange chini twende usunga kwa heshima nenda alange makinende tutiwe except Mbaunza wangu asimame hapa na mtu wa kamera wao wengine chini tu dance kwa heshima Kagido FMC kwa heshima tukinende tusunge twende usunga mko sawa Kagido tukanyange chini watu mkwamea yako tukanyange chini kwa heshima